Cong. Yâ, Cong. Engko', Man. Bânnè, Ka' Mat tinggal. È dimma? Lu lah. Ngèlèngè labâng rèya. Apa, Pak? Yâ, kalambhi anyar rè. Ongghuwi bhâjâng tellas. Cocok, yâ? Cocok, Pak. Sala bhâghus. Yâ, bhâghus, Cong. Jhâ' engko' sè mellè larang, jiyâ. Kèng engko' karo mellè neng sèttong, lè-uprona ta' èmellèyaghi. Dhâddhi bâ'-jhubâ'na dhin kakè bâgiyâ ka lè-uprona. Ma'lè padâ salèn ngèdhing. Dâ' cè' nèserra lèng-ngalèngè labâng, jâ. Ko' andi' kalambhi anyar bân sarong anyar. Kakè andi'. Yâ, ta' kèra andi'. Mon terro andi', eppa'na bân embu'na lok polè wae kobhurân pola bisa jâgâ polè, ro. Soro mellèyaghi. Lu jâ' panè ngolèng labâng, ro. Allah. Allah. Dâ' remma, Ka'. Kèng la ta' kowat, yâ. Ko' ta' kowat, Lè'. Tang dâdâ seksek. Acora' ta' kèra bidhâ polè engko'. Mon la ta' kowat, toro'aghi, Ka'. Apa sè ghi' èpèkkèr bi' kakè? Dinah è budi pancan engko'. Lè', engko' mon terro sè kapatè, engko' mato'ra Gufron. Rabâttaghi bi' kakè, Lè'. Sala ta' andi' embu', ta' andi' eppa' polè. Iyâ, Ka'. Pa' lan kakè la tang ana'. Dinah Gufron pancan engko'. La jhâ' ghi' kèr-pèkkèran kakè. Ka'. Ka' Sanli. Ka'. Ka'. Cong, ghun satèya, kakè neng-enneng bân paman è dinna'. Eppa' dâmma, Man? Pan kakè ghi' alako, ghu'-lagghu' la dâteng. Cong, Mat tinggal. Apa, Pak? Nya' lè Gufron arè, asalaman. Arèya tarètanna kakè, ana'na Tè Sanelina. Ghun satèya, Gufron rèna neng dinna', dhâddhi rèng-kabhâreng bi' kakè, yâ. Apa, Pak? Neng è dinna', ko' ta' bhâreng bân rè'-kèrè'? Cong, Ka' Mat tinggal rowa, polana ghi' ta' kennal bân kakè. Ghu'-lagghu' mon la kennal la akrab. Dhuli la maso' dhuli. Ka', kakè jiyâ dâ' remma. Encan kakè ngenyong atarètanna sè sakè', ma' pas lè-ollè. Sènga' la, orèng kakè ngobu' Mat tinggal sèttong, odi'na la ta' na-ghenna. Pas kèng ghi' èbâ-tamba nyambi panakana. Masih pas-terapas rè mon ca'-ngoca'. Nè'-binè'. Pa' la kakè ta' endâ' Gufron tang ponakan, yâ kakè kèng ta' endâ' ka engko'. Hu, yâ wis, pacan kakè. Pas dhuli tadâ' kakè, Ka'. Eppa', Embu'. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله Uprona dâ' emma, Cong? Mè' ta' abhuka. Iyâ, mè' abhuka apa dâ' neng upron ta' apasa? Abâ, ta' apasa ongghu. Bilâ coma apasa upron? Ta' mana apasa? Eh, kèng ghâllu, Cong. أشهد أن لا إله إلا الله. Kakè ta' apasa, Pron? Apasa, Man. Mè' ta' abhuka? Kennyang, Man. Mè' bâreng apasa kennyang. Kèng alasan kakè, rè. Sènga'. Engko' ta' long-apolonga rèng ta' apasa. Mon ta' apasa, jhâ' neng dinna' nyèngghâ pajhâu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Kenapa kok mangkèn takbiran? Oh iyâ, Cong. Mon takbiran panyaman, Cong. Ta' dâ'iyâ kalambhina la anyar kèya. Kan la ta' todus takbirna. Iyâ, Pak. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. Dul Mawi, ma' Dul sè takbir, Dul. Entos, Mat. Saporana, Mat. Kèng mokka' jhâbâ kalambhi, cè' lèya'an. Bâh, ma' bhurung kakè bân alè'na sè gembel, rè. Tao, lo' nangko' malolo, jiyâ. Lèsèr jhâ' bhurung engko'. Ila Midun mangkat kadâ', torot malè mangkat di budhu, Pron. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. Sèttong, Bos. والحمد لله. Kakè lang. Aku tello', Lang. Bânnya' ghâllu, Lang. Mè' tebbel kaènna kakè, Din. Yâ, mè' ta' tebbel, la, ro, jhâ' bi' kakè pèssèt bân lè'-kolè'en. Bânnè pèssèt kaènna. Apa kana'? Mè' pakoro kè ngadungèng kalambhi. Ayo, yâ, tang kalambhi bân Nondul Mawi, rè. Sè palèng ghântheng sè mora lèkè. Aduh. Ma' cè' ghântheng kalambhi anyarra kakè, Man. Ghân bârâmpa, Man? Yâ, larang, rè, Rut. Sarghân biji ek sè mennèng. Abbhu, mangkana kakè kan ta' cè' berrâ'ân, Man. Dhâddhi kèng akalambhiyân biji ek, yâ. Yâ la, mayu, takbirna molaè. Ta' langkong, dâ' ka para masyarakat Morlèkè, kèng padâ kèdingngaghi gema takbiran dâri Mat Tinggal Adipati Morlèkè 07. Dul, kakè ta' request, yâ? Lanjut. Oke. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Mat. Apa, Din? Alè'na kalambhiyân ghâbegghâ, rè. Pola kèng ta' èsalènè, yâ. Ka', ella, Ka'. Ka', sakè', Ka'. Sakè', Ka'. Kèngèng, yâ. Kakè jârèya bânnè tang alè', jhâ' ngoca' ka Ka' ka engko'. Kakè neng roma jhâ' karo kèng ngampong. Eppa'na bân embung kakè la bengkak. Iyâ. Eppa'. Eppa'. Cong, Pron. Yâ, dâ' ra. Bâdâ apa, Om? Jhâ' kalambhi bân sarong anyar, rè. Angghuy abhâjâng tellas lagghu'. Wis, ta' osa, Om. Ta' osa pot-repot. Abânjâ', Cong. Engko' mellè kèng lakar la onto' kakè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyâ, Bun. Bâdâ dimma, Par? Bâdâ è roma. Sibuk, yâ? Enjâ'. Bâdâ apa, Bun? Yâ, ka roma ghâllu, Par, engko' andi' parlo. Oh, iyâ, iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kakè, Par? Iyâ, Bun. Toju', Par. Apa bâdâ dinna' rèya? Sè ghi' buru amèt atakbirna. Dâri mosolla ghi' buru jâ, Par. Kèng bi' engko' èkatoy soro dâ' enna'. Andi' kalambhi bân sarong, bâgi ka Upron, ma' pola èkennèng ngangghuy abhâjâng tellas rowa lagghu'. Kalangkong, Bun, pot-marepot. Yâ enjâ' ta' repot, Par. Jhâ' mayu ka Upron padâ tang ponakan. Oh iyâ, Par. Dâ' remma Uprona ma' pas ta' èsalènè, Par? Sè ta' andi' pèssè, Bun. Mon kèng kakè ta' andi' pèssè, mat tinggal ma' asalèn. Iyâ, karo cokop ka mat tinggal. Jhâ' dâ' iyâ, Par. Upron rèya la èkapolong kakè. Pa' la mat tinggal asalèn, Uprona jhâ' kaloppaèn. Abâ' Ka' Sanili matè ta' karo matoro' Upron ka kakè, Par. Tapè matoro' bân sangkolanna, kaangghuy nyokobhi kabhutowanna. Jhâ' kakè pas dâ' iyâ. Kapan sangkolanna Upron la tadâ', bi' kakè Uprona pas ta' èladhinè. Jhâ' kakè ma' cè'-kecca'an, Bun. Arèya urusanna tang kalowarga. Uprona salèn otabâ enjâ', ajiyâ paccan engko'. Sè Uprona tang ponakan. Jhâ' pas teng-matettheng è dinna', dâggi' pas karo èkennèng salto marèn cangkem abârâ kakè. Bhendher Upron rè ponakanna kakè, Par, dâri almarhum Ka' Sanili. Tapè Upron padâ tang ponakan dâri almarhum Bu' Salima. Bu' Salima ro tang tarètan, Par. Dhâddhi engko' padâ andi' ha' onto' mateppa'. Pola kakè ta' enga'. Lambâ' Ka' Sanili bâkto matèya, engko' padâ bâdâ è seddi'ân. Coma Ka' Sanili lebbi parcajâ ka kakè kaangghuy matoro' ana'na. Dhâddhi engko' ta' bisa adâ'-mangadâ' tako' kadhi mangko' solap ka sangkolanna. Mon kèng lakar kakè ta' sanggup arabâdhi Upron, kabâlâ ka engko' pajhujhur. Engko' sè nangghungnga odi'na. Lakar jiyâ bi' engko' sè èdântos, Bun. Jhâ' bânnè karo engko' majâdhi upron. Ghi' bâdâ kakè. Iyâ ghân satèya, upron jiyâ pancan kakè. Ma' lè padâ tao dâ' remma kakè ngapolong panakanna. Dina, Cong, pasabbhâr, yâ. Ghân satèya kakè neng-enneng bân engko'. Apa è dhâddhi kabhutowanna, kabâlâ ka engko', Cong. Bi' engko' paghun ècokobhi. Ko' ta' bhuto pa-apa, Om. Ko' karo kerrong ka eppa' bân ka embu'. Jhâ' sakènga bâdâ eppa' bân embu', tang odi' ta' kèra mellas sè nganrèya. È malem tellasan rèya, sèngko' ta' ngarep angghuyan anyar. Bahkan, sèngko' ta' ngarep dhunnya bân saèssèna. Sakèng mellassa abâ' atellas tanpa bâdâna orèng towa. Tadâ' sakè' sè palèng nyèksa katèmbhâng sakè'en èdina orèng towa. Rassa kerrong, rassa kasta, kabbhi bâdâ abâur dhâddhi tangès sakèng ta' kowatta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.